Dyna mewn. Neuadd gregynog. Waw. Sy'n adlais o gwasg gregynog. Gregynog, ie. Sy'n mynd â ni nôl i stori anti-Katy. Nes ti rannu'r stori. A nes ti fynd â ni i fyd gwleidyddiaeth yn y stori hynny. A dyna faes arbenigol Rob Phillips fan hyn. Rob, maes gwleidyddiaeth. A mae cymaint i gael yn y Llyfrgell yn ose. Yn ymwneud â gwleidyddiaeth Cymru. Fel beth rhosyniad i ni? Wel, mae gyda ni casgliadau rhai o fel unigolion sydd wedi cyfrannu yn fawr at gwleidyddiaeth Cymru fel Anne Clwyd, Sywyn Roberts, Ian Wyn Jones, Baroness Randerson, o bob plaid, o bob safbwynt gwleidyddol a pleidiau gwleidyddol, a hefyd mudiadau ymgyrchu fel Cymdeithas i'r Iaith. Felly, detholiad o stwff sy'n dweud lot o storis diddorol am ein gwleidyddiaeth ni a'n hanes ni. A mae detholiad dan ni fan hyn o'n blaenau ni. Mae dan ni ddau focs a cyfle i ni chwarae gêm nawr, ni'n mynd i chwarae gêm, Tudur Owen. Bocs rhif un, bocs rhif dau, a bydd rhaid i ti ddewis rhwng y ddau focs. Yn bydd e, Rob, wedd mwy. Dyna deg, dwi'n gweld beth yna ddau. Na. Wel, mae gyda ni fan hyn detholiad y papurau Francis Stevenson. Oedd hi yn ysgrifenyddus bersonol ac yn ailwraig i David Lloyd George. Cymro Cymraeg yw'r brif weinidog, a hynny adeg y rhyfel byd cyntaf. A detholiad y papurau gan Gwynfor Evans, heddychwr, arweinydd ac aelod seneddol Plaid Cymru a'r dyn nath bygwth yn prydio hyd farwolaeth i sefydlu sianel teledu Cymraeg. Dwi'n meddwl bod chi wedi cyffredd o'r beth yma. Dwi nid yn unig yn ddiolchgar iawn i'r dyn yma am y job. Ond mae hefyd ychydig bach ar ôl i mi, felly dwi am fynd am Gwynfor Evans. Okay. Of gwrs, Dewis. Dyna manen. Diddorol iawn. A beth sy'n y bocs gyda ni fan hyn yw rhai dogfennau sy'n gweud hanes y stori ymgyrch dros sefydlu S4C yn yr 70au hwyr 80au cynnar. Nawr, bych chi'n gwybod wrth gwrs, oedd Llywodraeth Thatcher wedi cael ei ethol ar y ddewyd o sefydlu Channel Cymraeg, wedi trwy tropedol a penderfynu beidio. Na dyma fan hyn llythyr gan, llythyr gan Gwynfor Evans, copi o lythyr at Ysgrifennydd Gwladol Cymru, Nicholas Edwards, lle mae'n neud yr achos ac yn sôn pa mor bwysig yw'r sianel teledu Cymraeg. Heb y llythyr yma, mae ddigon posib na fysa ni ddim yn sefyll mawr o'n flaen Cymraeg yma. Wel, dim ond dechrau stori yw'r llythyr yna. Wrth gwrs, oedd y llythyr yna ddim wedi neud y job. Oedd e ddim wedi neud y job. Felly, mae gyda ni deunydd ychwanegol sy'n dangos yr ymgyrch, felly taflenni fel yna. A wedyn, protest mawr, a mae hwn yn wych. Mae'n taflen hyrwydd o protest. Tu allan i ti, Nicholas Edwards, yn dweud ti, Nic. Mae'n dangos tywed, ffordd o pobl yn mynd i ddod. A mae'n dweud, wrth gwrs, cofiwch ddod â'ch cinio gyda chi. A cofiwch ddod â llond car. Nawr, wrth gwrs, mae pethau'n symud lan. Dyw'r brotest yna ddim yn neud y job. Felly mae Gwynfor Evans yn dechrau gwneud taith yn esbonio pam mae wedi bygwth ymprydio. So dyna gwahoddiad i glywed yn siarad. A dyma poster, lliwgar iawn, 80au iawn. Ar gyfer rhan o'r digwyddiad. Mae'n wych. Wel, wrth gwrs, mae hynny yn wneud gwahaniaeth. Mae'r Llywodraeth yn wneud tropedol. Coeddiad bod S4C yn mynd i gael ei sefydlu. A mae'r stori yn troi wedyn at stori o lyngyfarch a llwyddiant a dathlu. Right. A beth sy'n gynnu fan hyn yw rhai o'r negeseuon oedd wedi dod at Gwynfor Evans i longyfarchau am y buddugoliaeth. Mae'r rhain yn cynnwys ar ffurf telegram sy'n wych. Telegram o gyfeillion yn yr Alban. Annwyl Gwynfor, with your leadership and inspiration, the people of Wales have made the English Tory government honour its pledge. Billy Wolfe. A chi'n sylwi, mae'r deunydd o America, o bobman yng Nghymru yn Lloegr. So mae'n stori rhyngwladol. Ac un peth dwi'n licio, un darn ola, oedd y telegrams oedd yn cyrraedd, oedd rhaid wedi cyrraedd yn Gyrdydd. Yeah. Rhaid wedi cyrraedd Gwynfor yn Llandeilo, wedi dod â slycu lower tech, wedi sgwennu ar darn o bapur. Llongyfarchiadau a newyddion da, buddugoliaeth rhyfeddol i chwi ac i'r iaith. O pobl yn teimlo, oedd? O pobl yn ddiolchgar? Mae hwn yn focs gwerthfawr. Ydy. So, dyna di y stori mewn ychydig ddogfennau o hanes yr ymgyrch. Y ddrama, ynddo. Wrth gwrs, mae yna ddrama wedi cael ei chreu yn ddiweddar, S4C. Efo'r stori yma, ond mae'r ddrama i gyd yn y bocs mae gynnwch chi yn yr Llyfrgell. A chi'n cael teimlo'r hanes pan chi'n handlo'r ddogfennau greiddiol o'r cyfnod, ynddo fe. Ie. Arbennig fe. Is dim y bocs cywir, ti'n meddwl? Ti'n falch o dy ddewis? Do. Dwi'n meddwl bod Gwynfor Evans wedi wneud mwy i mi ac i'n wlad i na nath Lloyd George.
Bwm! Na ni ddeud mawr. Na weid mawr.